Kali ini kan main dah. Ada tambahan lampu yang kayak begini nih. Kepala aneh separuh doang kelihatan nih. Baru beli. Sekarang kita mau install biar warna lampu studio ini agak apa ya, agak berwarna lah, nggak satu warna aja. Sebetulnya udah ada sih lampu yang kayak gini ya, cuma kita coba nambahin suasana biar tambah hidup kayaknya. Banyak orang yang punya studio terus lampunya cakep di belakangnya, yang aneh kayaknya mau juga ikut-ngikut. Tapi nggak usah yang beli yang mahal-mahal, yang kayak gini aja nih abang Po, harganya sekitar 95 ribuan ya, beli online. Kita langsung aja nih pasang kabelnya, karena kita dapatnya cuman begini aja nih abang Po ya, ada kabel begini, jadi kita kudu beli colokan sama tambahan kabel. Yang cakepnya ini dikasih remote bang Po, dan remote ini dalamnya udah ada baterainya, jadi tinggal pasang aja. Yuk kita coba sambungin kabelnya, terus kita pasang, kita lihat gimana studio kesayangan kita ini, kesayangan sobat Bale Bang Ji, tambah cerah nggak dengan lampu Jibang baru ya. Langsung peralatan yang ada aja nih, ada korek, ada gunting, ada pisau nih, sayang pisau. Udah malam nih abang Po, tapi emang Bale Bang Ji dikerjainnya nih digarapnya mau video mau apa malam, karena kita masih ya kerjalah kalau siang masih kudu begawe ya bang Po. Ini kabel coklat, ini baru tahu nih kalau brown itu sekarang ternyata apa yang namanya brown itu ternyata sekarang itu positif. Dulu perasaan kalau brown itu apa yang namanya ground dah, ternyata sekarang apa gue yang udah lupa kali ya, apa gue yang udah lupa kali ya, ternyata yang apa namanya yang arde itu yang kuning hijau. Barusan nanya pada hidup ya. Selama nih kagak megang kabel mau ya, dengan YouTube ini aneh jadi ingat masa lalu lagi, jadi tukang kabel ya. Black dulu dengan alat seadanya bobo, ngeblack kabel. Lama banget nih kagak ngeblack kabel nih. Emang kalau YouTube ini semuanya anak kerjain sendiri ya bang Po, dari mulai shooting sampai ngedit sampai persiapan studio ini aneh ngerjain sendiri, karena aneh pengen dari YouTube ini bener-bener 100% pikiran sama apa, pikiran sama semuanya ini kerjaan sendiri. Satu-satunya ini mungkin dia yang satu pendek, yang satu panjang, berarti ini yang pendek, yang panjang, yang pendek. Oke, ini yang pendek, yang panjang, ini biru ketemu biru, biru yang pendek, ini yang panjang, biru. Kita pangkas dulu gitu ya, potong manggis dulu nih. Baik. Jadi kerjasama gitu. Tapi untuk channel YouTube ini benar-benar kerjaan sendiri ya bang ya, belanja sendiri, terus nyambung kabel sendiri ya. Ya mungkin ada Ada salah satu karya yang benar-benar kita kudu kerjain sendiri ya, Bang Po, membuktikan bahwa ya kata orang itu ngetes diri kita, bisa nggak kita kerja sendiri semuanya. Karya sama sih, adalah satu hal karya gitu ya kan, kita nggak butuh orang lain, pasti butuh. Dan kalau istilahnya apa ya, benar-benar tangan sendiri gitu. Karena pengen ngasih lihat juga sama anak-anak aneh gitu, bahwa kesungguhan yang nyontohin lah sama generasi muda. Cuma udah tua ya, iya 47 tahun tua nggak ya? Kadang aneh buat video terus malamnya aneh edit sendiri gitu, karena yang memang kebetulan kondisi sekarang ini nggak ada pilihan Abang Po, kudu di rumah, kudu banyak di rumah, karena di luar juga kondisinya mengkhawatirkan, apalagi yang sekarang ini. Aduh, kalau kita lihat corona ini luar biasa ya Bang Po peningkatannya. Makanya ya dari rumah, selain kita baca buku ya nambah-nambah ilmu, kita juga kudu ada kegiatan yang kayak begini yang bisa insya Allah kita dapat ilmunya. Udah nih Bang Po ya, aduh ini kagak bisa diri nih, gua ambil kunci pas, saya kunci pas biar bisa diri ke kiri, ke kiri, ke kiri. Oke. Emang banyak pilihan Bang Po, ketika kita dalam kondisi COVID kayak gini banyak pilihan kegiatan ya, untuk bisa manfaatin waktu benar-benar. Tergantung kita, jangan sampai waktu yang kita punya ini sia-sia Bang Po. Kondisi COVID kayak gini kita biasa silaturahmi, jalan keluar kemana-mana, tapi hah? Mana linklasnya dulu? Apa tuh? Linklasnya. Udah beres. Alhamdulillah kelar kerjaan kita ini hari. Benah, rapi-rapi lagi.